Mi ta bek. Un kos riba no ta kos yena kabes bon hasi. Pero ya, ku bo tin kompromiso, bo tin ku kumpli, bo tin ku kumpli kuné. Ma manera ku sa komprondé, bo a bai Kòrsou di dieseis djaluna, hasi mi presentashon pa Gilbert su buki Healthy Minds, Healthy Nation, tremendo buki. Bula bek awe, mi a bin ku mi kasá, bula bek awe, bafa e avion, sinta tras di mi biro pa mi traha. Awe trabou a bai menos kreativo den sentido di menos skibi, lokual ku si mi a hasi mi a buska dato i informashon pa karakterisá mi mi personahenan. Mi tin poko personahe ku bo bo mester sa kon tin kada otro wak. Si por ehèmpel bo tin un hende ku ta ku ta sikótiko, bo mester komo lesadó bo mester saka afó si ku ta sikótiko e tantu. Pa bo hasi esei bo mester bai investigá Kiko ta un persona ku ku si ku ta sikótiko? Ki ta nifiká tende stèm? Kiko ta nifiká tin komo se ideanan i imágennan ku no ta eksistí? Kiko ta nifiká sinti bo mes maltratá, mal usá? Men di esei mas hasi awe ora mi a yega bèk for di Kòrsou manera nada un pasa. Djis aki mi ta bai kome, sosegá mi kurpa, anto mañan nos ta kuminsá bèk atrobe ku. Netamente skibi esta si mi kaba ku e datonan aki di e personahe strañonan ku mi a traha.